ko Sihova ʻa e fonua mo e meʻa ʻoku ʻi ai, ʻa māmani mo e kau nofo ki ai, he ko ia ia naʻa ne langa ʻi he ngaahi funga tahi, ʻio, ko e ngaahi funga ʻau ʻoku ne fokotuʻu maʻu ai. Ko hai ʻe hake ki he moʻunga ʻo Sihova? ʻIo, ko hai ʻe tuʻu ʻi he potu tapu na? Ko ia ʻoku nima maʻa mo loto ʻataʻatā, kuo ʻikai te ne tuku hono laumālie ki he muna, pea kuo ʻikai te ne fuakava ki he kākā. ʻE maʻu ʻe ia ha tāpuaki meia Sihova. Hāʻele ʻa ʻemau lotu mo ʻemau fakafeangai he ʻaho ko eni. ʻE tuku ke ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona ki he lotu ʻa hoʻo kakai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu pea mo e hiva mo e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. 400. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi he ʻaho fakakoloa ko eni kuo ke tuku mai kimautolu ke mau fai ʻa e lotu pea mo e hū fakahīkihiki ʻOtua pea mo e fakalāngilangi. Ko e tala pē ia naʻe fai naʻa ke ui kimautolu, pea ke tā fakaʻingoʻingo ho ʻīmisi he faʻahinga ʻo e tangata pea ke ohi kimautolu ko hoʻo fānau. Kae hoko mai ʻa e fili kuo ke hanga ʻo tuku tauʻatāina kia kimautolu, pea mau fili ai ke fai angahala, pea mo e fakatupu houhau ki he ʻAfiona. Talu e tō ʻemau ʻuluaki mātuʻa pea mo e kapusi kimautolu mei he ngoue tapu ʻi ʻĪteni, ka naʻa ke kei ui mai pē kiate kimautolu. Naʻe kei tuli mui mai pē hoʻo ʻofa, ʻo fakahaaʻi ia hoʻo finangalo lelei ke hifo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ʻo pekia ka mau moʻui ai. Mau punou pea mo e loto fakatomala, vete atu ʻemau ngaahi angahala, ʻo kole fakamolemole kiate koe ʻAlā Tamai ka ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. ʻO mau hūfanga pē ʻi ho ʻAlo ko e hoko ko e Lami taʻemele mo taʻeʻila, ʻo ne hake ki he kolosi ʻo pekia ka mau moʻui ai. Tafe hono taʻataʻa, fakamaʻa ai ʻemau ngaahi ʻo meesi pea mo hoʻo kelesi, ʻoku ʻi ai homau fakatuʻamelie ki he moʻui taʻengata. Tuku muʻa ʻe ʻOtua ke mau hū atu kiate koe he ʻaho ko eni pea mo e fakafetaʻi ʻi he ʻofa pea mo e tauhi ʻoku fai ki he ngaahi fāmili ʻo e Siasi ʻo Nouti. Laumālie lelei pē ʻa ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho kae ʻumaʻā fānau ʻa houʻeiki. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa Vakalahi kae ʻumaʻā Putuʻihuo, ʻa e tangataʻeiki Setuata Viliami Toʻia mo hono fale, ongo Setuata mālōlō, hoa e faifekau kae ʻumaʻā faʻahi fale ʻa fefine, kau taunga mai ʻo ʻEiki siʻi ngaahi tamai, talavou pea mo e finemui, ʻo aʻusia ki heʻemau fānau he ʻaho ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua ko e kei tuku ʻa e taimi neongo ʻoku mau kei lepa pē ʻi homau ngaahi ʻapi ʻo fakahoko ai ʻemau ngaahi malanga mo ʻemau lotu. Ka ʻoku mau ʻilo ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko e Tokaimaʻananga, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻafio ʻi homau lotolotonga. Tuku ke pehē ʻetau feohi tuʻumaʻu ʻi he lotu pea mo e hū ʻoku fakahoko he ʻaho ko eni. Pea tuku ke hoko ʻemau fakafeilaulau pea mo e lotu mo e fakafeangai ʻo e ʻaho ko eni ʻo pānamu kakala kiate koe. Hifo ʻa e tāpuaki, fai tāpuekina e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Pea fakafetaʻi ai pē homau laumālie ke mau kau fakataha pea mo hoʻo pani ʻi he meʻe mo e tauʻolunga ʻi he fiefia ʻi he ʻaho naʻe fakafoki mai ai ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite ki Selusalema. Neongo talu ʻa ʻene nofo pē ʻi tuaʻā, ka ʻi he hoko mai ʻa e talanoa fiefia ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e hanga ʻe Tēvita naʻa ke finangalo ʻo pani ke hoko ko e tuʻi ʻo ʻIsileli, ke ne fakafoki ʻa e kovinānite ʻa e ʻAfiona pea mo haʻa ʻIsileli. ʻA e folofola ʻoku ʻi he ʻaʻake, ʻa e fekau ʻe 10, pea ko e fakataipe ia ʻoku ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻi honau lotolotonga, pea ʻoku ke kei tauhi hoʻo kovinānite. Fakafetaʻi Sīsū, tuku pē ke mau meʻe, pea mau tauʻolunga, pea mau fiefia ʻo hangē ko Tēvita, ke mau ʻilo ʻoku ʻikai ha toe meʻa ʻe mahuʻinga ange, ka ko ʻemau kau pea mo e ʻAfiona. He ko ʻemau fai ho finangalo, pea ʻoku mau ʻilo fakatau ki monū. Pea ʻoku tonu ʻemau meʻe mo ʻemau tauʻolunga, neongo ʻoku fai mai ngaahi lau pea mo e tā ʻo hangē ko Mikaele ʻene hanga ʻo fakafeʻātungiaʻi pea ne lāunga ki he meʻa naʻe fai ʻe Tēvita. Ka ko ʻemau fiefia ʻi he ʻEiki. Hangē ko e tala naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ke mau fiefia, ʻio, ke mau fiefia maʻu pē ʻi he ʻAfiona. ʻOua naʻa hoko ʻemau ngaahi fatongia ʻe ʻOtua ko e fakatupu houhau. Kae tuku ke hoko ʻemau lotu mo ʻemau hū mo ʻemau toʻo fatongia mo e tauhi lotu ʻoku fai he potungāue ko eni, ke ʻafeitaulalo mai ai ʻa e ʻAfiona. Hangai fofonga mai ʻa e ʻOtua, tali ʻa e lotu hake atu. Foaki atu ai pē ʻemau moʻui, ke pule pea fai tuʻutuʻuni ka mau fakaongoongo atu. Kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ʻo e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he ʻaho ni, 2 Samiuela vahe 6, veesi 1 ki he 19. Pea toe fakataha ʻa Tēvita ʻa e kakai fili ʻo ʻIsileli, ko e toko 30,000. Pea tuʻu ʻa Tēvita mo e kakai kotoa naʻe ʻiate ia ʻo nau hāʻele mei Peale Siuta, ke ʻomi mei ai ʻa e ʻaʻake ʻo ʻElohimi, ʻa ia ʻoku ui ʻaki ʻa e huafa ko Sihova Sāpaoti, ʻa ia ʻoku ne ʻafioʻa ʻa e ongo selupimi ʻi hono funga. Pea nau fakaheka ʻa e ʻaʻake ʻo ʻElohimi ki ha saliote foʻou, ʻo nau ʻomi mei he fale ʻo ʻApinatape, ʻa ia naʻe ʻi he sia. Pea ko ʻUsa mo ʻAhio, ko e ongo foha ʻo ʻApinatape, naʻa na fakateka ʻa e saliote foʻou. Pea Naomi ia mei he fale ʻo ʻApinatepa naʻe tuʻu ʻi he sia he fakafeangai ki he ʻaʻake ʻo ʻElohimi, pea ko ʻAhio naʻe hāʻele muʻomuʻa ki he ʻaʻake. Pea ko Tēvita mo e fale kotoa ʻo ʻIsileli naʻa nau meʻe ʻi he ʻao ʻo Sihova, ʻo nau toʻo ʻa e ngaahi meʻa hiva kehekehe naʻe ngaohi ʻaki ʻa e fea, mo e ngaahi haʻape, mo e ngaahi helefilo, mo e ngaahi nafa, mo e ngaahi fangongo, mo e ngaahi simipale. Pea heʻenau aʻu ki he halahaʻanga ʻo Nākoni, naʻe ala ʻe ʻUsa ki he ʻaʻake ʻo ʻElohimi, ʻo ne puke ki ai, he naʻe humu ʻa e ongo pulu. Pea tupu ai ʻa e houhau ʻo Sihova kia ʻUsa, pea naʻe taaʻi ia ʻe ʻElohimi e potu ko ia koeʻuhi ko ʻene fai vale. Pea naʻe pekia ai pē ʻo ofi ki he ʻaʻake ʻo ʻElohimi. Pea naʻe mamahi ʻa Tēvita ko hono ʻuhinga ko e pā mai ʻa Sihova kia ʻUsa. Pea ne fakahingoa e potu ko ia ko Felesi ʻUsa, ko pā kia ʻUsa. Pea ʻoku kei ui pehē. Pea naʻe manavahē ʻa Tēvita kia Sihova ʻi he ʻaho ko ia ʻo ne pehē, ʻE haʻu fēfē ai ʻa e ʻaʻake ʻo Sihova kiate au? Ko ia naʻe ʻikai loto ʻa Tēvita ke hiki ʻa e ʻaʻake ʻo Sihova kiate ia, kolo ʻo Tēvita, ka naʻa ne fakaafe ia ki he fale ʻo ʻOpetitomi ko e tangata Kati. Pea naʻe nofo ʻa e ʻaʻake ʻo Sihova ʻi he fale ʻo e Kati ko ʻOpetiʻitomi ko e māhina ʻe tolu. Pea naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki ʻa ʻOpetiʻitomi mo hono fale kotoa. Pea naʻe fakahā kia Kingi Tēvita, tokua kuo tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki ʻa e fale ʻo ʻOpetiʻitomi mo ʻene meʻa kotoa, koeʻuhi ko e ʻaʻake ʻo ʻElohimi. Pea naʻe ʻalu ʻa Tēvita ʻo fakahāʻele ʻa e ʻaʻake ʻo ʻElohimi mei he fale ʻo ʻOpetiʻitomi ki kolo ʻo Tēvita mo e fakafiefia. Pea ʻiloange kuo lava ha laka ʻe ono ʻa kinautolu naʻe kau ala ʻa e ʻaʻake ʻo Sihova, naʻa ne feilaulau ʻaki ha pulu mo ha kafi taliʻeiki. Pea tūkuingata ʻe Tēvita ʻene meʻe ʻi he ʻao ʻo Sihova, pea kuo ʻai ha ʻefoti tupenu, pea ʻohake ʻa e ʻaʻake ʻo Sihova ʻe Tēvita mo e fale ʻo ʻIsileli kātoa, mo e mavava, mo e ifi talupite. Pea ʻe hū ʻa e ʻaʻake ʻo Sihova ki he kolo ʻo Tēvita, naʻe fakasio ki tuʻa ʻe Maikale, ko e ʻofefine ʻo Saula, ʻi he kātupa, ʻo ne mamata kia Kingi Tēvita, ʻoku ne hopohopo mo meʻe foli ʻi he ʻao ʻo Sihova, pea ne māʻi ia ʻi hono loto. Pea nau fakahū mai ʻa e ʻaʻake ʻo Sihova ʻo tuku hifo ʻi hono potu, ʻi he loto tēniti kuo fokotuʻu ʻe Tēvita ki ai. Pea feia ʻe Tēvita ha ngaahi feilaulau moifua mo ʻofa ʻi he ʻao ʻo Sihova. Pea kuo fakaʻosi ʻe Tēvita ʻene fai feilaulau moifua mo ʻofa, naʻa ne tāpuakiʻi ʻa e kakai ʻi he huafa ʻo Sihova Sāpaoti. Pea naʻa ne tufa ki he kakai kotoa, ʻio, ki he hosite kotoa ʻo ʻIsileli, ʻa e tangata mo e fefine fakatouʻosi, ʻo takitaha ha keke mo ha ʻinasi mo ha takaonga kālepi tauaki. Pea toki ʻalu ʻa e kakai takitaha ki hono ʻapi. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola kuo lau maʻa kitautolu. ʻĒmeni. ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻo ʻafio ʻi hotau lotolotonga, tapu ki he fānau ʻa houʻeiki, tapu kia Vakalahi kae ʻumaʻā Putuʻi Huo, tapu ki he setuata Viliami Toʻia kae ʻumaʻā hono fāmili, tapu ki he ongo setuata mālōlō Ikuvalu Tahafe kae ʻumaʻā Tuʻipulotu Holoaki mo hona fale, tapu ki he tokoni setuata Lavaka Malakai kae ʻumaʻā Faʻahi Fale ʻa Tangata, tapu ki he hoa faifekau Pulotu Palu kae ʻumaʻā Uineti Tahafe mo siʻi ngaahi faʻē fita ʻo e siasi, tapu ki he toʻu lotoloto, talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Pehē ki ha kāinga Tonga, ʻoku tau kau fakataha he maʻunga kelesi ʻo e ʻaho Sāpate ʻo Siulai ʻo e 11. Tomuʻa fakafetaʻi hoku laumālie ki he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa ʻetau moʻui, pea tau aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni, ʻi he tāpuaki ʻofa kuo fai maʻau pea mo au. Tau lau he kau, pea kau he lau, ʻi he tāpuaki ko ia ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku pule aoniu ki heʻetau moʻui. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e Sea Kātoanga Tuku Moʻui ʻo e taʻu ko eni, Viliami Toʻia, pea pehē ki he kalasi ʻaho ʻa Litani, Viliami Fīnau kae ʻumaʻā Mele, pehē kia Tangi Manuʻatu, pea pehē foki kiate au pea mo e kiʻi fāmili, naʻe fakakakato ai ʻetau koniseti ʻo e fuofua Tuku Moʻui, kamataʻi ʻo e taʻu ko eni. Pea fakamālō lahi atu Sea, koeʻuhi ko e kātoanga fiefia pea mo e māfana kuo tau fai fakaikuna ʻanepō. Pea pehē foki e poupou e kalasi ʻa Petani, Lavaka Malakai mo e ngaahi fāmili ʻo Petani, pehē foki kia Ikuvalu Tahafe, ko e tokoni ia ki he taki ʻo Kilikali fakataha pea mo e Sea ʻo e Kātoanga mo e ngaahi fāmili. Pea pehē foki kia Pulotu Palu pea mo e Potungāue Ako Fakakalisitiane. ʻI he tokoni pea mo e poupou, meʻaʻofa naʻa mou foaki ke kau fakataha pea mo e ngaahi fāmili ʻo Litani. Naʻe ʻikai ke u toe fakakaukau ke fai haʻatau malanga he ʻaho ko eni, lava pē ʻi he kiʻi poupou mo e ngaahi lea māfana naʻa tau fakakakato ʻi heʻetau koniseti pea mo e Tuku Moʻui naʻe fai ʻanepō. Ka ʻi he kei māfana pē hoku loto mo hoku laumālie, ke fai pē haʻatau lotu fakafetaʻi he ʻaho ko eni ke ʻoua ʻe ʻalu ʻa e Sāpate ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha mo ha Kalisitiane ʻi he maʻunga kelesi, he ko e ʻaho ʻe taha ʻi he fitu pē ke fakamālōlō ai mei he ngaahi ngāue ʻaho ngofua, ko e ʻaho pē ia ʻo e lotu mo e fakafetaʻi. Ko e kiʻi malanga nounou ʻo e ʻaho ko eni, pea hili ko ia, fai ai ʻetau lotu fakafetaʻi, pea tau toki himi tuku. Ko e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou loto pē ke fai ha poupou mei he Fuakava Motuʻa, 2 Samiuela vahe 6, pea he veesi 14 mo e 15, ko e veesi malanga ia ʻa ia ʻoku pehē: Pea tūkuingata ʻe Tēvita ʻene meʻe ʻi he ʻao ʻo Sihova, pea kuo ne ʻai ha ʻēfoti tupenu. Pea ʻohake ʻa e ʻaʻake ʻo Sihova ʻe Tēvita mo e fale ʻo ʻIsileli kātoa, mo e mavava, mo e ifi talupite. Kaveinga, ke tau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ke tau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e talanoa mālie ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he vahe 6, ʻoku hanga ai ʻe Tēvita kuo hoko hake eni ki he taloni, kuo hoko ko e tuʻi. Neongo ko e tuʻi fika ua eni ʻo ʻIsileli, ka ko e fuofua tuʻi eni kuo hōifua ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua kia Tēvita. Pea neongo naʻa ne nofo ki he taloni, pea kamata ke ne fai tuʻutuʻuni, pea fai ʻa ʻene pule mo e taki ki he kakai fili ʻo e ʻOtua. Ka ko eni ʻa ʻene fuofua meʻa naʻa ne loto ke fakafoki mai ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite ki Selusalema, ki he kolo hau, pe ko e kolo ia kuo fakamaʻunga, ke fai ai, fokotuʻu ai e temipale, pea fai ai ʻenau lotu ki hotau ʻOtua. Ko e kovinānite ʻa Sihova pea mo ʻIsileli, ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo fakamahinoʻi. Pea ko e tauhi ia naʻe fai ʻe ʻIsileli heʻenau fononga he toafa, ʻoku ne ʻafio ʻi honau lotolotonga ʻo tauhi ʻene palōmesi mo ʻene kovinānite, ko e ʻaʻake ʻo e kovinānite. ʻOku ʻi ai ʻa e fekau ʻe 10. ʻOku ʻi ai ʻa e tokotoko naʻe taaʻi ʻaki ʻe Mōsese ʻa e Tahi Kulokula. Pea fielau pē ʻa e ʻafio ʻa e selupimi ʻi hono funga, ko e ʻīmisi ia ʻoku nau feʻao pē pea mo Sihova. Ka hili ko ia ʻa e hanga ʻe Philistine, pe ko e kau Filisitia ʻo fakaehaua ʻa ʻIsileli pea mole ai ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite ʻo kei tuku ai ia ʻi Peale Siuta. Ka ʻi he hoko hake ʻa Tēvita naʻa ne loto ke fakafoki mai ia ki Selusalema. Pea naʻa ne hāʻele hake ai ke ʻomi ʻa e ʻaʻake ʻo ʻElohimi, ʻa ia ʻoku ʻiloa pē ko e huafa ʻo e ʻOtua ʻo Sihova Sāpaoti. Pea nau ʻalu hake ko ia naʻa nau faʻu ha saliote foʻou, pea nau ʻomi leva ʻa e ʻaʻake ʻo hili ai, pea ʻomi ʻa e ongo foha ʻo ʻApinatape ko ʻUsa pea mo ʻAhio, ʻo na hanga ʻo fataki ʻa e ʻaʻake. Pea ʻi heʻenau fataki mai ʻa e ʻaʻake, pea hangē naʻe mei humu ʻa e ongo pulu naʻa nau hili ai ʻi he saliote. Pea ko ʻUsa naʻe ʻi mui, naʻa ne feinga ke puke hake ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite, koeʻuhi naʻa faifai pea tō. ʻI he veesi 7 naʻe tupu ʻa e houhau ʻa Sihova kia ʻUsa, pea ne taaʻi ia, pea tō ʻo ne pekia. Pea naʻe mamahi tuʻu ʻa Tēvita, he ko e meʻa naʻe fai ʻe ʻUsa, ko e feinga ke ʻoua naʻa faifai ange ke tō ʻa e ʻaʻake ki he kelekele. Ko e ngāue lelei, ko e fie tokoni. Ka naʻe tau kovi ia ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Pea mamahi ai ʻa Tēvita, pea ne pehē te u ʻave ʻa e ʻaʻake ʻo Sihova ʻo tuku ʻi he fale ʻo ʻOpeti ʻĪtomi. Pea naʻe tuku ai ha māhina ʻe tolu. Pea hanga ʻe Sihova ʻo tāpuakiʻi ʻa e loto fale ʻo ʻOpeti ʻĪtomi, pea mo hono fale kotoa, koeʻuhi ko e ʻi ai ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite. Manatuʻi ko e ʻaʻake ko e ʻafio ai ko ʻa Sihova. Pea ʻi he ongo atu kia Kingi Tēvita kuo tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki ʻa e fale ʻo ʻOpeti ʻĪtomi, naʻe toe hāʻele atu ke ʻomi, naʻa ne toe fononga atu ai ʻo fakahāʻele mai ʻa e ʻaʻake. Pea ʻi heʻenau ʻomi ʻa e ʻaʻake, naʻa nau hanga leva ʻo ʻai ʻa e kauala. He ko e anga pē ia pea mo e founga naʻe tala ʻi he tohi ʻEkisoto, ʻa e anga hono fataki ʻo e ʻaʻake. Pea naʻa nau tala ʻe Tēvita, te tau laka atu tuʻo ono. Pea kapau te tau paasi ai ʻoku teʻeki ke taaʻi ʻe Sihova ha taha, pea ʻoku tau ʻilo finangalo mai ʻa Sihova. Pea nau laka atu ʻo laka ʻi he laka ʻe ono, pea ʻoku nau kei moʻui pē. Pea naʻe fai feilaulau ai ʻa Tēvita. Pea nau toe laka atu tuʻo ono, pea fai ʻa e feilaulau ʻe Tēvita kia Sihova. Pea ʻi he veesi malanga ʻo e ʻaho ko eni, pea tūkuingata ai ʻa Tēvita ʻi heʻene meʻe ʻi he ʻao ʻo Sihova, pea kuo ne ʻai ai ha ʻēfoti tupenu. ʻI he fiefia mo e fakafetaʻi kuo finangalo ʻa Sihova kiate ia pea mo ʻIsileli kātoa, ke ʻomi ʻa e ʻaʻake ʻo e fuakava ʻo e kovinānite ki Selusalema. Pea ʻohake ai ʻa e ʻaʻake ʻo Sihova ʻe Tēvita, pea mo e fale ʻo ʻIsileli kātoa ʻi he mavava mo e ifi talupite. Pea ʻi heʻenau fononga ko ia, ʻi he meʻe mo e tauʻolunga mo e fiefia, nau ʻilo kuo hōifua ʻa Sihova ki heʻenau ʻomi ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite, pea ʻe tāpuaki kinautolu ʻe Sihova. Naʻe mamata ki ai ʻa e ʻofefine ʻo Saula ko Maikale, ka ko e uaifi ʻo Tēvita. Naʻa ne ʻita, pea ne loto mamahi ʻi heʻene mamata kia Tēvita ʻi he hopohopo pea mo e tauʻolunga, he ko e tuʻi ʻoku ʻikai ke taau ia ke ne fai ʻa e meʻa ko eni. Pea naʻa ne mā ke kau ʻi he meʻe pea mo e fiefia. Pea nau fakahū atu ai ʻa e ʻaʻake ʻo tuku hifo ʻi he potu ʻi he loto tēniti kuo fokotuʻu ʻe Tēvita ki ai ʻi Selusalema, pea fai ai ʻenau meʻe mo ʻenau fai feilaulau ko e fakafetaʻi. Pea ne lotu ʻo tāpuakiʻi ʻa e kakai kotoa pē ʻo ʻIsileli ʻi he huafa ʻo Sihova. Pea ne tufa ki he kakai kotoa pē ʻo ʻIsileli ʻa e ngaahi ʻinasi mo ha takaanga kālepi tauaki. Pea ne toki ʻalu ʻa e kakai takitaha ki hono ʻapi. Ko e ʻaho ʻo e kātoanga pea mo e ʻaho ʻo e fiefia. Ka ʻoku tau pehē ko e hā e ʻuhinga naʻe hanga ai ʻe Sihova ʻo taaʻi ʻa ʻUsa pea pekia, hili ange ko e ngāue lelei naʻa ne fai. Kapau te tau foki ki he puka ʻa Mōsese ke tau lau mei ʻEkisoto, ʻosi ʻi ai pē ʻa e tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe Sihova kia Mōsese, ʻa e anga hono kauala pea mo hono hapai ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite. Naʻe tapu ke ala ki ai ha nima angahala, ha nima ha tangata. Ka naʻe fakaʻamu pē ke ʻi ai e ngaahi pou ʻo haʻi ki he ʻaʻake, pea ko ia pē ʻe ala ki ai ʻa e kauala ʻo e ʻaʻake. Ka naʻa nau fakahanga ʻo ʻai ha saliote foʻou. Taimi lahi ʻoku tau feinga ke tau fakafoʻou ʻa e lotu. Pea tau ʻai e ngaahi tekinolosia mo e ngaahi fakalakalaka ʻo taimi ke fakafoʻou ʻaki ʻa e lotu. Pea tau ʻai ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ko e tukufakaholo ia ʻo e lotu naʻa tau fai. ʻAnepō ʻoku tau mamata ki he kātoanga fiefia naʻe fai he setuatā ka ko e sea kātoanga, pea mo e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Neongo ʻetau tokosiʻi, ka ʻoku tau kei manatu ko hotau fatongia, ko hotau talani, ko hotau tuʻu ia mo ʻetau tūkunga ia, ke tau foaki ʻetau kiʻi sēniti ki he ngāue ʻa e ʻEiki ʻi hono sino hā mai ko e siasi. Pea neongo kuo māʻuloloa, kuo taʻu eni ʻe taha mo e māhina ʻe nima ʻetau nofo pē ʻi hotau ʻapi, ka ʻoku ʻikai tuku ai ʻa ʻetau fakalāngilangi ʻOtua, pea mo ʻetau tauhi ki he ʻOtua, pea mo e maʻalali naʻe fai. ʻOku ʻi ai pē ngaahi founga kehekehe ia ʻa e kau pālangi ʻo e anga ʻo ʻenau foaki ki he siasi, ka ko e foaki ʻa e Tonga ʻoku fiefia, pea tā e fasi, pea ʻoku tau tauʻolunga, pea ʻoku fakapale, pea fai ai ʻa e māfana, pea ʻoku ou tui ʻoku tau ongoʻi kotoa pē ʻa e māfana pea mo e fiefia naʻe fakahoko ʻanepō. Ko e taimi ʻoku tau toe hanga ʻo ʻanalaiso ai ko e hā ʻa e misinale, ko e hā ʻa e tuku moʻui, ko hotau fatongia totonu ki he ʻOtua, ko e lotu pea mo e ngāue. Fakamālō lahi atu. Ko ia ko ʻetau kei pukepuke ʻa fufula ʻa e fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ke tau foaki, ʻo ʻikai heʻetau lea pē mo ʻetau lotu, ka fakahaaʻi ʻetau lotu mo ʻetau tui ʻi he ngāue. Pea ko e foaki ko ia ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. Hangē ko e talanoa ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he loto ʻa Tēvita ke fakafoki ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite ki ʻIsileli. Pea neongo naʻa nau laka atu pea loto mamahi ʻa Tēvita, ko e hā kuo pehē ai ʻa Sihova ke ne taaʻi ʻa ʻUsa naʻe ngāue ʻi hono kauala ʻo e fuakava. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ala ai ʻa e nima ʻo e angahala ki he ʻaʻake ʻo e fuakava ʻoku māʻoniʻoni, pea ʻoku tāpuhā ke ala ki ai ha nima angahala. Ka ʻoku fai ʻaki ʻa ʻetau lotu mo ʻetau tauhi ki he ʻOtua mo ʻetau foaki ʻi he māʻoniʻoni. Pea ʻoku moʻoni pē ʻa e Saame 24 ʻo e taʻu ko eni. Ko ia ʻoku nima maʻa pea mo loto ʻataʻatā, ʻoku ʻikai te ne tuku hono laumālie ki he muna, pea ʻoku ʻikai te ne fuakava ki he kākā. Naʻe loto mamahi ʻa Mikaele ʻi heʻene sio kia Tēvita ʻene hopo pea tauʻolunga pea mo meʻe ʻoku ʻikai hoa mo taau ko e tuʻi ke fakaʻapaʻapa pea mo molumalu. Ko e taimi lahi ʻoku tau maʻu ha tuʻunga lāngilangi pea tau nofo ai ʻo pehē ʻoku ʻikai tonu ke tau fai ha toe meʻa. Ko ʻetau lotu pē. ʻOku ʻalu fakataha ia pea mo e nima kākā pea mo e loto ʻoku ʻikai ke tauʻatāina. Ko e lotu ke tau maʻu ʻa e loto maʻa, loto tauʻatāina. Loto ko ia ʻoku lau ki ai ʻa e himi 412. ʻE ʻEiki ke u maʻu ha loto maʻa, ha loto kuo lanu, fufulu ʻi he taʻataʻa, ne lingi pē maʻaku. Ha loto fakaongo maʻu, ha loto taliangi, ʻo nofo taha ki he hau ko hono mateaki. Naʻe loto ʻa e tuʻi ke ʻomi ʻa e ʻaʻake, ʻa e puha ʻo e fuakava ki Selusalema. ʻIkai ha toe meʻa ʻe mahuʻinga kia Tēvita ʻe kamata ʻene ngāue ʻi he nofo ki he taloni. Ka ko e ʻomi ʻa Sihova ki honau lotolotonga ʻo fakaʻimisi ia ʻi he puha ʻo e fuakava, pea toki fai ai ʻa ʻene ngāue. Siasi, fakamāfana ʻetau kiʻi feohi naʻe fai ʻanepō, pea mo e fatongia naʻa tau fakahoko. Tau ʻilo pē naʻe lotolotoi ai ʻa e ʻOtua. Kau ʻi he lotu pea mo e tā hū naʻa tau fai, ʻa e sea ʻo e kātoanga, fakafetaʻi. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai, ko ʻetau fakafetaʻi pea mo ʻetau fiefia. Tau meʻe, pea tau hū. ʻIo, ha loto ʻoku sio maʻu ki ho mamahiʻia. ʻa e tautau kovi ʻa Sīsū ʻi he kolosi naʻe hoko mai ko e folofola ia ke tau muimui ki ai. Ka ko hono finangalo ke tau hoko kotoa pē ko e mateaki, ʻo fua ʻa e kolosi, ʻo tuku hotau loto kae fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ʻe hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kimoutolu, pea ʻomi ha ivi mo ha kelesi ke fakahoko ʻaki ʻa e fatongia. Tau māfana pē ʻi he kelesi mo e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa kitautolu. Pea he taimi ʻoku tau foaki ai, pea fola ai hotau nima, ʻe toe hanga ʻe he ʻOtua ʻo toe tāpuaki ke toe fonu e ngaahi ngeʻesi ipu kotoa pē mo e ngaahi ʻaiʻanga meʻa kuo fai hono fakamaha. ʻE ʻikai lava ʻe Sihova ke tāpuakiʻi ha ngaahi nima ʻoku kuku mo ha ngaahi loto ʻoku ʻikai ke ʻataʻatā, ka te ne fakafonu kitautolu. Koeʻuhi ʻoku ne ʻafioʻi ko e nima ʻoku maʻa pea mo e loto ʻoku ʻataʻatā ʻe lava ʻo fakahōifua ki he ʻOtua. ʻIo, ʻe Sīsū ʻomi ʻa e koloa ʻa e loto fuʻu foʻou, ʻa e loto haohaoa, ko e ʻīmisi ia ʻo e ʻOtua. Pea tūkuingata ʻa Tēvita. ʻEne meʻe ʻi he ʻao ʻo Sihova, pea ne ʻai ha ʻēfoti tupenu, pea nau meʻe ai, pea mo e kakai kotoa ʻo ʻIsileli. ʻI heʻenau ʻohake ʻa e ʻaʻake ʻo Tēvita, ʻa e ʻaʻake ʻe Tēvita, mo e fale ʻo ʻIsileli kātoa, mo e mavava, pea mo e ifi talupite. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia te tau mafasia ai pe faingataʻaʻia ai ka ko hotau loto pē. Ko e ʻikai pē ke ʻataʻatā hotau loto, pea ʻoku mafasia hotau ʻatamai, pea ʻoku tau ongoʻi pē ʻoku tau momoko. Ka fakaʻamu ange siasi, kamataʻanga e taʻu fakakonifelenisi ko eni, ke tau kau fakataha ʻi he meʻe pea mo e fiefia. Pea neongo ko ʻetau fakataha mai ki he palepale taʻeakunia, ko ʻetau omi ke fai ai ʻetau lotu mo e fakafetaʻi, pea fai ai ʻetau tuku moʻui, foaki ai ko e hā ha kihiʻi sēniti te tau maʻu, ke foaki ke fai ʻaki ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea tau tui ʻe toki hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakakato mai ʻa e ngaahi fakaʻamu kotoa pē. Ko e talanoa ʻa e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni, neongo naʻe ʻikai te u lau, ʻa e talanoa ko ia kia Sione Papitaiso, ʻa ʻene tala ʻa e moʻoni pea mo e totonu kia Hēlotiasi pea mo Hēlota. Koeʻuhi ko e mali ia ʻo hono tehina ka naʻa na feʻauaki. Pea naʻe tala ʻe Sione Papitaiso ʻoku ʻikai lelei. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko? Ko e tala ʻo e moʻoni naʻe kovi ia kia Hēlotiasi pea mo Hēlota. Pea fai ai ʻa e meʻe hono ʻofefine, pea fiefia ʻa e tuʻi pea ne ʻeke ange ʻi he meʻe naʻe fai, ko e hā e meʻa ʻoku ke fiemaʻu? Pea naʻe ʻosi hanga pē he faʻē ko eni ʻo tala ki heʻene kiʻi ʻofefine, ka ʻeke atu ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu, pea ke tala ki ai ko e ʻulu ʻo Sione Papitaiso. ʻOku tau meʻe pea tau fiefia ʻi he ʻEiki ʻo hangē ko e tala ʻa Paula ki Filipai, mou fiefia, mou fiefia ʻi he ʻEiki. Ko e meʻe ia naʻe fai ʻe Tēvita pea mo ʻIsileli kātoa, he kuo ʻomi ʻa e puha ʻo e fuakava ʻo fakafoki mai ki Selusalema ke fakamahino ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e meʻe naʻe fai he ʻofefine ʻo Hēlotiasi, ko e meʻe ʻi he loto naʻe ʻikai ke ʻataʻatā pea mo e nima naʻe ʻikai maʻa. Ko e hā e meʻa naʻe iku ki ai? Ko e fakapoongi ʻa e tangata ʻa e ʻOtua naʻa ne tala ʻa e moʻoni. Fiemaʻu ke tau lea moʻoni pea tau lea totonu, ke tau nima maʻa ʻi he ngāue, pe ko e ngāue ʻi he ngāueʻanga, pe ko e ngāue ʻi he siasi, pe ko e ngāue ʻi he fāmili. Neongo ko ha meʻa siʻisiʻi ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e taimi ʻoku ʻikai ke tau faitotonu ai. Pea ko e loto ʻoku nofo ʻo loto kovi, pe loto tāngia ʻafungi, pe ko ha loto ko ia ʻoku kei nofo ʻi he matelie mo e māmani, mo e ngaahi koloa ʻo e māmani ko eni, ʻikai pē ha taimi ia ʻe ʻataʻatā ai. Pea ʻe ʻikai te ke lava ke aʻusia e tāpuaki pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻEfesō vahe 1. Kuo silaʻi kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ke hoko kitautolu ko e fānau ohi. Pea neongo ʻetau angahala ka ʻoku kei lahi ʻānoa pē ʻa e meesi pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua ke ne fakapulupuluʻaki kitautolu. Fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ʻofa pea mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa kimoutolu. Tuku muʻa ke tau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e kamataʻanga ʻo e taʻu fakakonifelenisi, mo e fiefia ʻa e kaunanga ko eni ʻoku kei ui ʻe Sihova ke hoko ko e sevāniti fakatauhi sipi he potungāue ʻo Nouti. Fakamālō atu setuata, setuata mālōlō, setuata tokoni, setuata kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Talu mei he 2005 mo e ui kita ki he potungāue ni, mo ʻetau kei kaungā ngāue fakataha ʻi he fiefia kuo hoko pē kitautolu ko e fāmili ʻe taha. Pea ʻi he māfana pea mo e kelesi, pea mo e fakamālō ʻoku fakahoko atu meiate au ʻi hoʻomou poupou ke tau ngāue. Naʻe ʻikai ʻa e siasi he ʻaho ni, ko ʻetau kei ngāue fakataha ʻi he tui falala ki he ʻOtua te ne fakakakato. Tuku muʻa ke tau fakaafeʻi ʻa e puha ʻo e fuakava ke kamata ʻaki ʻa e taʻu fakakonifelenisi ko eni, ke ʻafio ʻi homou ngaahi loto fale, ʻi he palepale taiakonia, ʻi hotau fale lotu, ke fakamoʻoni ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto mo hotau laumālie. Pea ko e uki naʻe fai ʻe Paula ki he kau Kalisitiane ʻi ʻEfesō, ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa ʻe mahuʻingaʻia ai e ʻOtua, ko e loto ʻoku ʻataʻatā, ko e nima ʻoku maʻa. ʻIo, ke tau fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua, pea tau fai hono finangalo ʻi he lea, ʻi he ngāue, ʻi he fakakaukau. ʻOku ʻikai ko e lotu lea pē, ka ko e lotu mo e ngāue, pea te tau ʻinasi ʻi he moʻui taʻengata. He naʻe hifo ʻa Sīsū ʻo pekia, ka tau moʻui ai. Kuo fai hotau fakamolemoleʻi, tuku muʻa, hangē ko e lau ʻa e Saame, tau kamata pea mo e ʻEiki pea tau ʻilo ʻoku sai. Fakaafeʻi ʻa e ʻOtua. Naʻe hanga ʻe Tēvita ʻo ʻomi ʻa e puha fuakava ki Selusalema, pea toki kamata ai ʻene hoko ko e tuʻi ki ʻIsileli, ʻi heʻene meʻe pea mo e fiefia, he ʻoku ne ʻilo fakapapau ʻe fai tāpuekina ʻe Sihova ʻa hono taloni pea mo e taki te ne fai. Ko e fakaʻamu ia ʻa e kaunanga ko eni pea mo e kamataʻanga taʻu fakakonifelenisi ko eni mo e fakaafe kiate kimoutolu ʻi he fiefia mo e fakafetaʻi, ke tau kamata pea mo e ʻOtua, fakaafeʻi ki ho loto fale ke ne fai ho tataki, tala atu te tau maʻu ʻa e fiefia, ʻa e kelesi, pea mo e tāpuaki, ke fai ʻaki ʻetau fononga pilikimi mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku ou kole atu mo e fakaafe, puke ʻa e kiʻi momeniti ko eni, ke fai ai haʻo lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ikuna kuo tau fakaikuna ʻi he taʻu fakakonifelenisi kuo hoko, tau tūʻuta he taʻu ko eni pea kuo kamata eni ʻetau kātoanga tuku moʻui. Ke fai tāpuekina e sea, fai tāpuekina e ngaahi fāmili ʻo e siasi mo ʻetau fānau, pea mo e toʻutupu. Pea tuku ke hoko ʻa e ʻOtua ʻo ʻafio ʻi hotau lotolotonga, pea fai ai hotau tataki. Ko ia, tuku atu e kiʻi miniti ko eni ke fai ai ʻetau lotu fakafetaʻi, pea fai ai haʻo talaloto ki he ʻOtua mo e fāmili ʻi ho loto fale. Pea ʻosi ko ia pea tau toki lotu. Ke tau lotu. Tali mai ʻetau lotu. Fakafetaʻi Sīsū, ʻa e ui tangata ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu, ke mau kamata ʻi he ʻaho ko eni pea mo e ʻOtua pea mau ʻilo ʻoku sai. Mau talanoa ki he hanga ʻe Tēvita ʻo ʻomi ʻa e ʻaʻake, puha fuakava ki Selusalema, ke fakamahino ʻoku mau kei tauhi kiate koe Sihova Sāpaoti, pea ʻoku ke ʻafio ʻi homau lotolotonga. Mau kole ʻOtua, ngaohi kimautolu ko e kau sevāniti ʻa e ʻAfiona. Hoko ʻemau moʻui ko e mateaki ʻo Kalaisi. Fakamaʻa homau loto ke mau maʻu ha loto ʻataʻatā. Fakamaʻa homau nima ke mau ala ki he ngaahi meʻa ʻoku hoa mo taau, pea mau fai totonu, pea fai moʻoni ʻemau tauhi ki he ʻAfiona he taʻu ko eni. Fai tāpuekina e ngaahi fāmili ʻo e siasi, pea tuku pē ʻOtua ke taki ʻa e ʻAfiona ʻi he kiʻi tōkanga ngoue ʻo Nouti, ʻi heʻemau lea, ʻi heʻemau ngāue, ʻi heʻemau lotu mo ʻemau tauhi. ʻOua naʻa faifai ange ʻo hoko ʻa e fili ke ne hanga ʻo fakaehaua kimautolu, ka mau tauhi māʻoniʻoni, pea tuku ke mau fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau ngāue mo e fakafeangai ʻoku fai. Fai tāpuekina e sea kātoanga mo e fakafetaʻi he lava ʻo e fatongia kamata e tuku moʻui ʻo e taʻu ko eni. Fai tāpuekina ia mo hono fale. Fai tāpuekina Viliami Fīnau kae ʻumaʻā Mele pea mo hono fāmili. Tangi Manuʻatu kae ʻumaʻā hono fale. Pehē kia Kalisa Kōfield. ʻEiki, mau hanga atu koeʻuhi ko e ngaahi fāmili ʻo Kilikali, Ikuvalu Tahafe kae ʻumaʻā Uineti. Pehē kia Talailima kae ʻumaʻā Telesia. Pea pehē ʻOtua ki he setuata mālōlō Tuʻipulotu kae ʻumaʻā e fānau. ʻEiki, mau hanga atu koeʻuhi ko e ngaahi fāmili ʻo Petani, Lavaka Malakai kae ʻumaʻā Meleane. Pehē kia Niuafe pea mo Veiongo mo hona fāmili. Pehē kia Malaea Lotimatonga pea mo e fāmili. Pehē foki kia Tiu Kanatea pea mo e fāmili. Mau hanga atu koeʻuhi ko e Potungāue Talavou, Lotu Palu pea mo e fānau, Pelenaise Tengei pea mo e fānau, Pehē ki he toʻutupu, toʻu lotoloto, talavou mo e finemui, ʻaofia ʻenau moʻui mei he ngaahi faingataʻa ʻo e hala fononga. ʻA e Lautohi Faka-Sāpate mo ʻemau fānau, ʻoku ʻi ai siʻa fānau ʻi he ngaahi ʻapiako, ʻomi ha maama mo ha poto. ʻA e kahaʻu, ʻe ʻOtua, ʻoku mau tekaki pē ki he ʻAfiona. Pea pehē ki he sētuata pea mo e fataki ʻo e fatongia mamafa ʻo e sea ʻi he kātoanga ʻo e taʻu ko eni, mau fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai ʻoku lava atu ʻa e fatongia ʻa Litani pea ʻoku mau māfana, mau kelesiʻia. ʻI he momeniti ko eni ʻoku mau ʻilo ʻa e tangataʻeiki sētuata mālōlō pea mo e tufaki ʻo e kosipeli ʻi he potungāue ʻo e kau sōtia ʻi ʻAmelika ni. Mau fakafetaʻi, ʻe ʻOtua, he meʻa hono kotoa pē. Tuku pē, ʻOtua, ke hoko ʻemau ngāue fola ʻi he lotu lilo ʻi he ʻaukai, pea mau fai ho finangalo, pea taki ai kimautolu ʻemau fononga pilikimi ʻoku fai. Fakahāngaifonga mai ʻa ʻemau ʻofa ki he kaungāʻapi, ʻo hangē ko ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona ʻaki e kotoa ʻemau moʻui. Maʻu atu ʻa kimautolu ki he taloni hoʻo kelesi, fakainu mei he vai ola ʻo e moʻui. Fai ai homau fakakakato, taki ai ʻemau fononga ka mau muimui atu. Kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ke tau fakaʻosi. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻe he siasi pea mo kimautolu hono kotoa, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kimuʻa pea tau toki māvae, fakamālō lahi atu lava ʻetau maʻunga kelesi ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e fakafetaʻi, tuku ke langilangiʻia pē ʻa e ʻOtua ʻi he ngāue pea mo e lotu ʻoku tau fai. Hangē pē ko ia, ko e fakamālō lava ʻa e kalasi ʻa Litani pea mo e kātoanga tuku moʻui ʻanepō, pea ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko e uike kahaʻu, taimi 8 efiafi Tokonaki, tau toe fakatahataha mai pē ki he holo taiakonia, pea ko e tuku moʻui ia, pea mo e ʻa e Potungāue Ako Fakakalisitiane, pea ʻoku ou kole atu tau lukuluku mai pē, ko e hā pē hoʻomou kiʻi meʻatokoni ki he efiafi Tokonaki, ʻomi pē ia ke tau kau fakataha pea mo e fānau ʻi he tuku moʻui ʻo e ʻaho Tokonaki, he taimi 8. Ko e ʻaho 23, ko e kalasi ʻaho ia ʻa Pētani, pea fakaʻosi leva ʻi he 30 ʻo Siulai ʻa e kalasi ʻaho ʻa e sea ko Kilikali. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻi hoʻomou lotu, pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē kuo tau fakaikuna. Kei hokohoko atu ai pē ʻetau ngaahi maʻunga kelesi ʻi he Sāpate, pea ʻoku ou kole atu kia Lavaka Malakai ke ne teuteu mai pē ha fatongia fakalaumālie, kamata ʻaki ʻetau lotu ʻi he ʻaho Tokonaki, ʻi he tuku moʻui ʻa e Potungāue Talavou. Pea ko ia ʻa e fakamālō, pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa, pea mo e nonga, mo e fiemālie. ʻAfio ʻa e ʻOtua heʻetau lotu.